Mbukeli welihlelo telihle lanivongeni lapho khona uthamelele uhlelo lakho uyakuvusela umtukulo wambisa umtukulo wakhosholoza imizi yamadoda uyakuvusela Lusito Thela lochamuka khona kadle lanivongeni ngaphasi kwelitiko letekuthengisa nekuqhumana angihambi ngedwa ke mbukeli ngihamba naso sivakashi sami sijwayelekile sesibe naso la kulolu hlelo emahlandla nemahlandla mlangeni angikuvusele phindze ngikwamukele namhla ehlelweni. Yebo khona bethela ninjani sivusele nako balaleli emakhaya. Sengathi emalanga Nkosi sikugcinile ehlelweni siyasibalekela. Kubhizi. Nkosi sesithudane nokuthi umnyaka uphele. Siyabona eligalelo lendako lapho khona bantu bakho laba baka KYC siyababona bayaphuma baphuma baya esiveni bayaqinisekisa ukuthi onke emalunga ayabhalisa noma ke ayalungisa imininingwane yawo kuma systems ethu. Ngicela ukuthi usithathe sibuyele emuva Nkosi mayelana nalolu hlelo la KYC. Uhlelo lwethu la KYC lihamba kahle kakhulu njengoba usho ukuthi bantwana bayaphuma bayeta inkampanini la ngaphandle. Kukhumbuta kumlaleli KYC wethu simendela ukuthi sito-update emabhuku abo ngala kadle lanivongeni. Lo muntu atibuta ukuthi si-updatelani sesibasukela ngani. Ku-update kwethu si-updatela ukuthi sitolungisa imininingwane yebalaleli njengoba abalaleli batawukhumbula ukuthi itolo lidlela lanivongeni belisebenzisa emapasi kuregister emalunga ethu. Kepha namuhla njengoba sesathi semapasi akasasebenzi sesisebenzisa ama-IDs silungisa tinfo letifanana naleto ukuthi itolo nangabe bobhaliswe ngelipasi kuyaphela usiphe namhla i-ID yakho sitokhona ukubona nge-ID yakho ukuthi vele imali yakho ihleli kahle andalelo pasi la itolo ne-ID yakho lo soyisebenzisa lamuhla. Lokunye ke lesikwenda kusilungisa tindzaba tekwe ukuthi eMaswati sisakhula emakhayeni bukhanza sikuningi lokusebenzisa emapasi lakhaya nje ukhanza kunelipasi linye lesilisebenzisa sonke nasesisebenta ke sekuhamba iminyaka sesicala kuthatha imali tethu sekufuna sicatulule ukuthi leni imali beyiyabani lena beyiyabani lena beyiyabani lokuthi kwenda KYC nyalo kusisita lapho lokuthi asicatulule nje kusesekuhle sitokhona naloku investigator kahle kungakafiki nalolu suku lakho lekuthi utoclaim imali yakho. Lokho kwenda nathi sibambisane kahle nawe sisebenzisane kahle kucatulula leyo information sathi ukuthi cha le imali ihleli ngala kabani ngala nalena yakabani kungathi ngalesikhathi sokutoclaim. Lokunye lokwentaka ukhanza ukuthi sekufika lo ecala lomdzala la khaya so qualify akutha claim so udla yonke le mali yenu ngeke ukuthi anigamendi KYC kanti nanikhambi ngecala natomenda lo KYC kuyasothakala lokho kungakafiki nalo tawuthatha any part of leyo money ithi nayifika seyicala kuthatha ukhansi vele seyihleli ngabonina. Uteka indzaba lemcoka kakhulu Nkosi lapho khona siyakhumbula itolo ukuthi uma ubhadala idlela nivongeni belibhadalwa kilo lipasi nyalo sesiyaguquka Nkosi sesifuna kuya lapho khona silibhadala kumadise. Utsinze nje kancane Nkosi lapho khona ukhuluma ngale tingcinamba lebese yaye sidibane nato tindzabeni ukuthi kukhona lo sebenzisa lipasi. Ingabe solo silicalile lelahambo lalokuguqula noma ke lokulungisa lemininingwane yemalunga kuma systems ethu kungakhi lesikukhanzile Nkosi ukuthi cha lana bekonakala kepha sekuyalungiseka. Yo kunengi Thela kunengi kakhulu ingakho nje ngikuveta kubalaleli lokuthi info leyenteka ngoba siyayibona cishe nje ngathi masiphumile siyokusebenzela kamcashi akwendeki sisuke kuloyo mcashi kude babili noma bathathu lokhanza ukuthi kuphambene lamapasi noma linye ilipasi belisetshenziswa bamhla ababili noma labathathu so kunengi. Siyacela lokuthi balaleli basibambise la kuthenini basukumele etulu vele kuwenda lo KYC. Uteka indzaba lemcoka Nkosi ngikhumbula nje ukuthi nami ngeke ngathi ngiyadihambela kwaba khona emalunga labutaka ukuthi awubona wekunene lapha ngithi ngiyafika ngidohlola imali yami ngikhanza ukuthi imali lekhona lana kuthiwa incanyana ngala kulomatise kepha mina kade ngacala kusebenza masingathinta ngalapho Nkosi kuze ukuthi babukeli labakhona emakhaya bakhone kwathi ukuthi kahle kahle letinkinga kusuke tikuphi.
Kuyenteka nako lokho and isizathu ukuthi imali ukhanze ukuthi kumbe incane lelehleli epasini lakho kungaba ngiloko ukuthi uke wasebenzisa lalela umunye epasi noma labhuti wakho before uthathe lakho lelitawubita wena ungumsitothela. Kulokunye kungendeka kube le ndlela le account yakho le ingakhona kuvela mhlambe babili noma bathathu baqashi lo basebenzele labanye abaveli labanye ukhanza ukuthi sebahleli ngale ID ngidakubekisela nje lobe kwenteka bokhanza ukuthi nawusacala kusebenza bosebenzisa leli pass uthi naso une ID so uyakumcashi lo musha awusaliveti leli pass so uveti ID noma selilahlekile noma selalahleka engcenye yebo nalokho ukuthi angeke alibute phela umcashi lipasi vele utawubuta iID yakho ukhanze seyasala ke le ayihleli ngale pasini akusa lo mshini ngeke uhlanganise ukuthi leli pass leli ngiyiwe lo lisito lo bese kaqhamuka namhla ngeID lokwenda KYC kukusita lapho ukuthi sikhona ukuhlanganisa ngoba ngidathi mina nangikwenda lo KYC ngale ID yakho ngibite babili baqashe bese uyangibuta ukuthi hawu nakuphi ngasebenza akuveli ngani sengiyakhona ke ukugubha further mina ngithi asengiphinze ngigubhisise emshinini wami ngibone ukuthi kude lokutawuvela tabe seliyavela ke leli pass lakho seliyanginika labanye baqashe sesiyakuhlanganisa ke ingabe nje Nkosi mina ngichamukela le emakhaya lekugcineni kwelive ngibaba bathe ngiyabuka lokuya le kaDlelani Mvungeni kutawuthatha lonke lelilanga lapho khona kutawudzinga ukuthi solo bangibuta kancane kuyayithatha isikhathi lesinganani nje mase kuthiwa sekusetshenzwa yona lendzaba sengifikile nekokuthi yini lekumele ukuthi ngiyiphathe. Siyayicela balaleli ukuthi basiphathele matisa wabo leli card le ID leli nalesithombe sakho leli card lona mbamba hayi copy or anything bese sowuphatha cellphone yakho. Siyayisidinga lokubili kuphela kuba nginangabe sekunedingcinamba la utawukhanza ukuthi mhlambe sesithathe siphe ne driving license sitobona le nombolo yakho yelipasi nangabe sekukhona lekufuna sikugubhe further otherwise le process yekwenda KYC yimfishane kakhulu 5 minutes iminingi nangabe konke kuhamba kahle but nangabe kutawukhanzakala ukuthi kudzingeka ukuthi bese sihlanganisa lama accounts akho lamabili kuba nelicembu lela officeini lela eliphenyisise ngoba asifuni ikhanza sithethe imali yalomunye sayihlanganisa nayalomunye so lapho siyayicela emalanganyana kubalaleli ukuthi mhlamba sinike liviki lokungenani ukuze sicheckisise ukuthi vele sihlanganisa imali letingito bese siyahlanganisa awu kanjalo seyiphelile imali yakho seyivela under one account. Ingabeke Nkosi lapho khona nje mhlambe angilitholi lelithuba ngokuthi phela sisebenza ngekushiyashiyana nangekwehlukana so ukhanza ukuthi mina lo wakami umqashi nje uthi kumele ube semsebentini kusukela ekseni nga8 kuze kuyoshaya 5 ngiyade ke uthi leto tikhathi lokhanza ukuthi nani nisuke nisematoheni khona kwashaya lesasikhathi lapho nami ngithola kuphefumula khona nani senivalile kanzi nangalama weekends uyayokhanza ukuthi akusiwe malanga lapho nivula khona ingabe mina yini lengingayenda. Sinayo indlela yokuthi usitakale ngoba siyayisiwalalela emalunga ethu nakakhala baningi labakhalile ngaloko ukuthi mina ngiyafisa hana kwenda lo KYC manje isikhathi sekusebenza sama singivumele siyakhona ukuthi ungene ku app yethu ungakalogina in kule app naw seseyivulile nje la ngaphandle kune option yokuthi uchafade ukuthi ufuna ukuchatha nazi na uchafada lapho uvela ufake nje umlayedo wakho losho ukuthi ngicela ning KYC ufake iID number yakho siyayisibese siyakuphendula kulokunye bese siyakushayela siyakwendisa lo KYC wethu over the phone but further to that sisakha indlela yokuthi sibe nelink nje we khona la kule app utavela uchafade le link lekhulumisa lo KYC bese kuyakubuta yonke le mininingwane le bengidakubuta yona kube bowulambi kwami kukubude uupload leyo ID yakho lesiyidingako uvela uyicethe khona lapho nje inzaba ye KYC yaloko kuyeta sigazile ukuthi kube sekusebenza around bo January February lo mnyaka lotako. Tindzaba letimnanzi Nkosi uma kunetindzaba letijabulisako kakhulu ngitona tindzaba ukuthi lelidlela Mvungeni aliguquki nje mahala liguquka Nkosi lita netintfo letinhle ngilapho khona so ukhanza ukuthi mawuthi uyabuka kuvela nababo app
ngibonile ke futhi ukuthi nasemalangeni lasemuva lidlelandvongeni ngilona lela wena isicoco lesikhomba kona ukuthi lidlelandvongeni liya digitalize Nkosi. Kusho kona ukuthi labanengi batawuthi awu leli dlelandvongeni ngililandzelelani ngoba ngikhashane neku retire Nkosi. Kanti nyalo uthi inzaba lenkulu nalemcoka Nkosi kakhulu lapho khona uthi inzaba ye-app. Kuningi lokwendeka la kule app. Kepha ke Nkosi sitawukhuluma ngako sisachubeka elihlelweni. Nkosi ngiyakhumbula ukuthi emuva sike sakhuluma ekuthenini bekukhona ligoli lethu besifuna kulishaya ikakhulu la kulo KYC. Ingabe masingathi nje cap khona Nkosi ukuthi silishayile invele sesikuphi nyalo. Ligoli lethu lelisha lithi sijake kushaya 100,000 members. Nasivala umnyaka nje siya kubo Christmas kuze sidle Christmas lokunazi ngiyathemba nemikhathi utazizama ngebonus nasilishayile kahle leligoli lethu sijake 100,000 la sikhona khona nyalo bengihlola nje before ngide lana siku 87,000 kuyasebenzeka kuya ngakhona kuyathembisa impela. Mbuka lo hlelo hlanganyela nathi masibuya emarket sithi abesolo sikhuluma dona tindzaba takho telidlelandvongeni. Mbuka lo hlelo siyakumukela elihlelweni lakho. Uma uthanza kusijoyina manje welcome. Solo sikhuluma yona indzaba yelidlelandvongeni. Sesikhulumile nemlangeni solo sikhuluma yona indzaba ya KYC. Umlangeni sochazeka bandi mayelana nendzaba ya KYC ukuthi sibabonile bantwana bekadlelandvongeni noma ke ngizothi tisebenzi takadlelandvongeni tiphuma tivakasha etinkampanini lapho khona betihamba tibhalisa noma ke tilungisa yona imininingwane yemalunga ethu kuma systems ethu phecelezi nakule sikubita ukuthi KYC know your customer. Lapho khona silungisa tona letindzaba ukuthi sesiyakhwesha kunakule sikwati ukuthi libhasi ngoba phela niyakhumula ukuthi nahulumende naye so ukhweshile lapho khona bekasebenzisa libhasi nyalo sesisebenzisa matisi. Umlangeni ke uqhazeka bandi wachaza kaningi nalokuthi awu leli bhasi bekukhona lokunengi noma ke tinkinga letikhona letinengi noma ke tingcinamba lebesidibana nato lokufaka ekhathi ukuthi bekwendeka ukhanza ukuthi namhlanje ngiyasebenza ngicashwa ngalo leli bhasi ngwendeka bese libhasi ivelela la ekhaya ngicashwa nje kuleli bhasi lami leli sibabili sibathathu noma singu4 sibala ekhaya uma sisebenza ke kubhadalwa le mali ingena lapha kutawuthi ukuthi le mali engenako kutawuthi makuthi lona lomdzala soyahamba yoclaima atikhanze sekafuna claima yonke le mali lekhona lapha kulesikhwama kanti phela cha lapha kulesikhwama le mali lekhona ayisiyo yakhe kuphela ngoba phela bonke bebasebenzisa libhasi linye. Uqhazile Nkosi wathi awu lo matise ungcono kakhulu ngoba ucondzana nami ngco ngingilosito ongakathela. Kunjalo. Nkosi usisithe sisakhuluma wathinta indzaba lapho khona ukhulume ngeapp yakadlelandvongeni sase sashaya tandla Nkosi sathumisa ukuthi awu
lidlela ndvongeni selivele likuye inkosi lo jantshi wale digitalization. Sihamba kanye nabo labathi ngema 2000 siyasuka futhi ekuthenini phela labaningi bebatutsa lidlela ndvongeni ingapane yabantu labadzala. Sesifuna nyalo ukuthi wonke umuntu akhone ukutibonela likusasa lakhe ngesikhathi la sifunako kuyaye kumuntu kumkhuthade Nkosi. Kepha nje ngisacela Nkosi sesike sibuyele emuva kancane so ukuthatha umlaleli ukuthi sifika nje lapho khona sesithi cha sitawakha nayi app yethu leto wenda ukuthi ngingasahlupheke ngikhone kutentela lengifuna kukwenda ngalesikhathi lengisifunako. Yebo, uteka yona mbamba Thela. Kukabili. Kwekucala balaleli bakhalile ukuthi kahle kahle vele sesibhizi. Sekude lesikhathi sekuye ema-ofisini akadlela ndvongeni, sekuye ebhange, sekuya ka-water. Kwenta kube melula kakhulu lokuthi le mininingwane yakho yaleyo organization ukhone kuyithola la licingweni noma ku-computer yakho. So kulokunye sendela nje malunga impilo ukuthi ibe melula kahle kahle. Lokho ukuthi ukhone kubona ibalance yakho kungadingi ukuthi udonsa licingo noma ungene emotweni noma ebhasini uye kuyohlola ngemehlo ukuthi ngihloleleni bantwana ukuthi kunamalini imali yami yakadlela ndvongeni. Kwesibili sendela ukuthi la lo KYC nje afike abe mcoka kakhulu khona. Sendele malunga ukuthi akhone kwakona lokufaka leticelo. Tabo nangabe nje sekafuna claim imali yakhe umuntu avela afake khona la licingweni. Kuba melula kakhulu ekakhulu na umendile lo KYC ngoba sisuke sesikuhlolele ukuthi vele le mali la kule account yakho ngiyo yakho iphelele. Iveta bonke bacashe lo basebenzile unguSithothela. So le app kahle kahle isitawuchubeka futhi si-improve sisachubachubeka because njengoba usho kufuna ikhone kusita ilunga lethu lelidzala, kufuna ikhone futhi kusita nelunga leli noma nje umfana esikole noma use-university noma ukuphi naye kube khona la i-app imsebentela khona. So ngilapho la sijonge khona sidlela ndvongeni ukuthi sende i-app letoba inclusive ikhone kusita wonke lo lunga lethu naloyo lotoba lunga lethu la kusasa. Nkosi utsinza tindzaba letinengi sitatihlatiya kancane. Nkosi usuke utsinza indzaba lapho khona emalunga ethu sekangakhona ukuthi akhone ukudiclaimela imali lapho akhona khona. Ngifuna sibuyele emuva Nkosi ngoba ngike ngakubona phambilini lapho khona emalunga bekuthi makuvulwa ikakhulu la ku January Nkosi. Ukhanze line lisuka la kadlela ndvongeni liyoshayisa phasi le ekoneni lena emalunga edekto claima imali yawo. Ingabe Nkosi le app ingabe le app Nkosi kufika kwayo nalo KYC Nkosi lapho khona lilunga seli KYC ngalokufanele kuhamba umgamu longanani exiteni lilunga. Thela lo ngathi nje ngiyakhuthata kakhulu emalunga lokuthi asukumele etulu especially kulesikhathi lesi lokuthi kubona November December. Lokwendakalako angisemalunga atawukhumbula ukuthi imali yedlela ndvongeni na ukufika eminyakeni leng-50 la khona asibuki ukuthi uyasebenza noma usebenza but nje ungafika ku-50 weminyaka so uyakhona ukuthi uthathe imali yakho kadlela ndvongeni. Lo 50 years simbuka ngendlela yekwekuthi nangabe kumbe utalwa ngaDecember noma ngaNovember kuloyo mnyaka sithi thina as early as January uyakhona kuvela utothatha le mali yakho. Ingakho nje ubonile eminyakeni ukuthi ngalo January kuba mnyama ukuthi thuvele lapha e-service center angcwabelane emalunga atofuna imali yawo. Sithi angakafiki lo January 2026 lokuthi sikhulumise KYC kangaka nale app sithi emalunga kasukumele etulu nyalo kungakagcwali lapha e-service center bete batowenda lo KYC lokho kutabasita kuphi kutabasita kwekucala nje kuze ukhone ukuregister nakuyona le app ukhone kubona ibalance yakho nestatement sakho kufuna sibe sesicleanile through lo KYC le account yakho. Kwesibili so utawukhona ukuthi planela kusukela nyalo angakafiki nalo January ngoba so utawukhona kubona ibalance ukhona kubona statement so uyadihlela ke ukuthi hayi nakafika January imali etikolwa ingaka tawufuna ngiclaim lokungaka. Wes lokumnanzi kakhulu angithi thina siyavale officeini nga December. But noma sivalile i-app yakho ikhona
uyakhona ukutibukela ukuthi imali yami ingaka, uyakhona ukuthola imininingwane le app ine-information leningi, uyakhona nekubona ukuthi kuze ngiclaim kufuna ngifake inani nani nani nani. So awudzingi nje kube sivula le-office sitokhona kokusitha konke ukwenta la ku-app lesikubonile nje last year labo bese bavele baku-app ngaDisemba 2024 bavele batifaka ticelo tabo tema-claims ngaleso sikhathi sathi sivule e-ofisini sakhanza 100 wema-claims sekavela asimele and lokumnanzi sesicala ngabo labantu labo. So bona nje the first day nasivule e-ofisini sicala siprocess ama-claims abo ngakusasa imali yabo ngcingweni. Ngosi uyabona ngike ngathi ngiyahamba Nkosi baningi lokhanza ukuthi bancuma umsebenzi wedlela Ndvongeni ikakhulu Nkosi lapho khona bathi cha niyati ukuthi lama systems eno la evenda kangwane ngona ama systems la hamba embili kakhulu ikakhulu lapho khona batakutshela ukuthi ledlela Ndvongeni nje mawuclaima yakho imali bayakutshela ukuthi wena wekunene so uclaimile imali yakho nasi sigaba nasi nanoma seyisebhange bayakutshela ukuthi seyisebhange songayigatha noma ngakunini vele bathi bangakagatsi Nkosi batayivayithi incence konke lokho Nkosi solo ngumsebenzi waye wakhe lo KYC impela udeka yona Themba. Umlaleli ke Nkosi uhlele ekhaya uyatibuta ukuthi ingabe mina ngihleleleni ngingaye kuyowenda KYC nje lesikusho uthinze nendzaba Nkosi lapho khona usite kufanele ukuthi manje ke emalunga ethu ende lo KYC ngoba kunenge lapho khona lilunga lethu litawuhamba lihambe lesitakale khona uthi uthinzile ke Nkosi ekuthenini kuyabuketwa ukuthi le mali yakho ihleli lapha nalapha nje bakhona kuyibuyisa ndzawonye ingabe Nkosi imibuto yini nje imibuto emiphi nje longasibekisela ngayo ukuthi bayaye bakubute yona ikakhulu lapho khona mhlambe asengithi nje sengizabe netinkampani leting4 noma leting5 kukhona lokungaveli Nkosi noma inkampani lesithi ayibonakali kube kuhamba kuze kufike phi lapho Nkosi umbuto lomcoka kakhulu uthela ngoba asifuni i-situation where utawukhanza ukuthi sesitaptshela thine mhlawumbe lokuvela la ku-system ngibekise nje in an instance la khona ukhanza ukuthi kutawuvela umcashi thite under le account yakho kana ukamsebenzi ungulusito lo wemcashi kumbe kwakusebenza bhuti wakho le mali yaseseyiyahlangana ndlela thite lapho siba nebucili bekukubuta singakubuti umbuto lotoba direct ukuthi usebendile yini lana siyaye sikugubhe ngendlela ngidawuthi lehlakaniphile yekuthi singabekisa ngeindustry noma sibekise ngani and siyakhona lokubuka lamehlweni ezosiphendvula ukuthi ngabe vele kungiko yini la kasitshela kona babethela noma so uyashaya so leti 70 takadlela Ndvongeni ti trainekile lokuthi tibe nebuciko bekubuta noma ngeke ngibusho directly konke lokuthi sikubuta kanjani but nje sinendlela thite yekukhona ukugubha le information sikhone naloku assessa ukuthi ngabe vele ngikulwa la sitshela kona lisito nobechaka but further to that again noma sesikubutile wasitshela nangabe kwentekile wakhanza ukuthi mhlawumbe akusilo liciniso lo sitshele kona vele singakamcedzeli lo KYC ngishilo ngathi kuba nelicembu lelingala ngase officeini while still leli site likweleka le information yakho KYC kunalabanye labala ngemuva lesithi i-back office laba bese bayibukisisa le information nangabe nje uthi umsebenzile lo mcashi loyo siyahamba sibuke emabhuku akhe lo mcashi ukuthi kule period lo ishoko vele igama lakho belikhona yini ngaphambi kokube si-update le account yakho ukuthi cha vele kuliciniso la sitshele kona babethela nanangabe futhi uthi awukamsebenzi sihamba siconfirm ukuthi cha vele awuveli kule list yetisebenzi yaloyo mcashi bese siyakhona ku-update according ngalamanye amagama Nkosi kude nje ukuthi kujuthana lokukhona ukuthi cha phela le mali seyikhona lana ngeyami yonke ngiyifuna yonke kukhona yini lapho khona nabanato leto dinginganyana letho Nkosi sibe nato njengoba ngisho nje lokuthi kube nema stages lahlukene ekuhlolisisa lokho siyakhona ukubona lokunye ungakhanza noma ngakombunjukile i-back office yangakubona mhlazana so uclaim siyayisiphinza sicheck futhi just to be sure ngoba uyati lokuthi sihlala sigadzile lokuthi kujuthana kuba khona vele especially nakukhulunywa ngetimali no Nkosi imali Nkosi ihlezi nedinkinga Nkosi noma ngathiwa dlamini wekunene namhla ngiyahamba emhlabeni
kuyawuhleze kukhona noma ngabe benginganabani kuyawuhleze kukhona lo velako lo taba ngumngane emali Nkosi. Kunjalo ngingako babethela sengithi nje ngivete kubalaleli lokho ukuthi ingako sigcizelela ukuthi sisenda lo KYC siyayisiphindze siwafundzise emalunga ethu ukuthi phela kunanamafomu lesithi ngema nomination. Uyathi ukuthi asendele umsebenzi ube melula kangakanani ema nomination ngendlela yekuthi naleli lunga selingasekho emhlabeni lishiya litisholo lolona lokuthi nangingasekho emhlabeni ngicela imali yami niyinikete bani lisayini litikhulumele lona lapho kuba melula kakhulu kuthatha 2 days isuke iphumile imali manje Nkosi uma ngita nje ngento wenda lo KYC ingabe ngivumelelekile yini lokuthi bese sengiyacela sawube kunene ngiyacela nami manene ngiphelele form umuntu ogcwalisa ukuthi uma sengasekho bengifise ukuthi le mali yami ihlephuleke kanje noma ungakalicela ithela lihlale lilacele ngwale computer nje nasena KYC lihlezi likhona sidakubuta tsine ukuthi kunana indzaba yekunominate uthini ngayo Nkosi sitawubuya ngalelinye ilanga Nkosi sitawuchubeka sikhulume yona lendzaba Nkosi ngoba indzaba letitsinza imali Nkosi kakhulu yedlela ndvungeni Nkosi timnanzi kakhulu isikhathi sethu sesiya ngemshawe ndoda Nkosi ngicela nje ukupha nje 30 seconds Nkosi ukhulume lo ngafisa ukukhuluma kibo emalunga edlela ndvungeni kanye nebabukeli siyacela emalunga edlela ndvungeni njengoba sisho ukuthi nangu January so uyeta la khona emalunga ethu atabe sekajuka ukuthi aclaim ama benefits abo siyaticelela ukuthi Nkosi yami kuze umsebenzi wenu ube melula kakhulu nisuke senigijinyiswa tikolo anigijinyiswa ngoko naloko ngaJanuary asideni nyalo nje kusese kuhle ungene ku-app yakadlela ndvungeni usende umlayito lo shoko ukuthi ngicela ning KYC utayibona le icon yekuchatha ka WhatsApp lapha kule app yethu akugcine uzuloge in ukuze ukhone ukuchatha nathi utawuchafata nje le icon usho ukuthi ngicela ning KYC sidabe sesiyakusita ukuthi uKYC kanjani na uthute nema office akadlela ndvungeni vela ne-ID yakho nelicingo lakho siku KYC come January utawuthi nje na ufaka isicelo sakho namuhla kusasa imali yakho ibikhale elicingweni Mbukelo lihlelo sesifike emaphethelweni elihlelo lakho bengihleli naye ecabangile Dlamini lokho amakhona kahle la ndvungeni ngaphansi kwelitiko la service center losakuvalelisa elihlelweni lakho waphinza athi hlanganyela nathi evikini lilandzelako ngesikhathi lesifanako nguye lo sitothela umtukulwambiso umtukulwakhosholozo okhasholoza imizi yamadoda nisale kahle Told me everybody needs an umbrella for a rainy day. A little something you could put away. A bit of patience goes a really long way. And with these seeds I carry hopes of better days. Whose fruits are these anyway?